Sané pertama, inggih. Inggih. Nomor dua, sampun. Sampun. Nomor dua, mamané balungané. Banyak. Dulu itu orang ketelu cang mangsau. Cenik itu. Bisa ci jani. Bisa. Jani tes cang ci. Betul. Oh, perlu ada tes tuh. Jani ci dini di pengayah. Cang di si patih. Nah, nah, nah. Nah, nah. Cang nurut. Gak nih banci gak. Nah, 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 malu. Enggak ada. Nah, jalan bancang. Yén banyak muruk, lalu raga nangkep modal. Wah. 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 Ada cadang-cadang apa, Ro? Ini ada cadang apa yang Hei, Gusti Patih nih. Oh, inggih, inggih, Gusti Patih, inggih, inggih. Lalu genit. Ngal, ngal, ngal. Bel. Oh, inggih, titiang Gusti Patih. Kéngkén. Suba prangkatin cai geginan ciné. Sampun puput sami karang kapatihané sampun usul tidak. Nah, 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 nah. Les. Apa bubuhan, bubuhan? Ubuh-ubuhané suba wangci ngamah. Amah-amahné sampun di palungané. Wonten kan sampun palung. Ya. Sampun palung. Cang demen lah nama cang. Sekarang apa, Wi? Genit. Sampun palung. Oh. Bisa, Ci, Bos. Nih, mara ci orang nyampat asané. Oh, cang nyampat. Bos, apa ci dulu nih? Ondén orang sepan cang magai. Nah, jadi kéné. Cang nampak dulu nih. Ci ngoyong menini matur ring Gusti Patih. Banyak bang sampun palung ci benuangnya. Masih kasih sekon. Daerah yang mau dulu. Karena mudah-mudahan. Kéné lah yang mana-mana. Nah, di kali pengen ini nah. Nah, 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 nah. Kéné lah yang mau. Baru nih modal-modal telu deh. Iya, sampun. Kodé, inggih titiang Gusti Patih. Parekan sayan bener, cai. Iya, iya, titiang, titiang. Wéh, nyén ngoréng ci gedé. Aduh, gedé jai, Cok. Ayo, ngape iban ci matur, nah? Aduh, Cok, ya. Inggih, titiang. Mun muat gegaén ané bang bener génggén. Suba pragat ben cai makejang. Sampun puput. Karang kapatihan sampun. Sampun palung. Mun muat ajeng-ajengan bener né génggén. Amah-amahné sampun di palung. Sampun palung. Dén. Dén cepok waké matakon capi di cai nah. Iya, iya. Muat gegaén ané bang bener génggén. Sampun puput sami karang kapatihan sampun setia. Mun ajeng-ajengan bener né génggén. Amah-amahné sampun di palung. Bagian génggén sajan cai nah. Aduh, tadi masan mana? Orang ini. Sajan nyenah belak cai tadi parekan. Titiang Gusti Patih. Tiang matur sakadi punika nyaman titiang. Besik nyaman ci orang matur kéto. Inggih, nyaman. Malih nyaman ci né jani. Inggih, inggih, makin jani. Eh, ci udah nyaman top. Oh, jelas cang paling top. Aja matur, ama-amanan di palungan. Wéh, dia dua ci matur. Wéh, aja. Maju sampun baru. Maju, mari. Oh, amat lah. Hei. Hei, salah kéto anak Gusti Patih kéngkén ci. Salah. Tanyong aja. Betake sih. Pakai kikil jangan. Ci awak-awak, ci banci. Apa beli ci matur kéngkén ci? Ci orang. Ama-amané buat di palungané nomor telu. Oh, benar. Kok sautné tanyong kita? Ci matur, ci matur jadi né. Awak-awak, ci pakai. Wah, kok nama nanang wadah, ci jak dua. Wéh, ci melem-melem. Ya, orang ci melem. Aduh, ampura ya. Lagi mau kisik bungut ci tau. Eh, ci pas pongah adané, ci. Ci. Nih, nih, dijang, dijang. Nyaman ci matur ané boya-boya marep kapining waké. Cai, ané koné ngoré. Nggih, yang. Kéngkén maka sujatian kena ci né, ha? Sugih. Oh. Ci dot sugih kéto. Jelas. Nah, yén ci mula seken dot sugih, batis. Aget misi pelingga. Nah, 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 menang, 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 menang. Eh, dulu titiang Gusti Patih, nak tang pangkuran titiang nggih Gusti. Mara nak belum nyaman titiang matur nggih Gusti, titiang nak ngajin. Aman ubu-ubuané takén sareng Gusti, wau di palungané. Dan ajang Gusti. Mén kéngkén kena ci orang nyaman ci matur kéto. Yén sing bener mén ci belah nasi ini. Eh, lama Gusti. Masih belah nasi. Ampun, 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 ampun. Mana titiang aja nyaman titiang nak ipun melat madué saput baru, Gusti. Aman becik pengayah. Kan Gusti cingané bares ning panjangné liang. Aduh. Iya, titiang, Gusti. Eh. Iya. Yén kéto, té ci matur marep kapining bener. Inggih. Sing ja kanti salah tampi bener ké duka dan cai jadawa. Boleh. Misalnya kéné. Nggih, iya. Sedeng luung ci lakar ngidih saput baru kapining bener. Nggih. Bangun nang iban ci deh. Jani bangun langsung dah. Né mapan ada pakarsan Ida Wanaké Agung. Apang sedinané jani bener. Nangkil kemu ka kerta bagusan. Maris, titiang punapi sareng kalih? Mapan ada né syarat ngantuk kita bakal pagenduwi rasa. Inggih. Jadi kéné, tatkala bener mabebaro mah. Cai, ané ngelah gaéné, selah makejang pengayah-pengayah ané lulu. Wah! Jangan selain wanita. Harta tahta wanita gitu. Keras-keras mamunyi bang sing dingeh Gusti tiang ya. Ampura, ampura, ampura. Agen numun. Yén tiang jelas lolo, ané nek tua apa nek pécé kayu. Dong udah bener ngalih nek pécé. Dan wajah ampura. Sing ganti bener ngraos kapining cai. Cai suba nawang kéngkén dedemenan bener. Awang, jelas awang. Udah niki nih. Masih kasih mah. Giring bener jadi ke puri aku. Iya, terus, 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 terus. Mangda nénten kerupuk, Palungguh Cokor I Déwa, pacang mapaica cecatu ring anak sané rauh tangkil puniki, Dwagung. Awang, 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 awang. Titiang jagi mapawilangan sareng nama titiang, Ratu. Aku tahu apa. Agung, bena sing ja mapi salah. Tapi ning atur Agung diajeng peparumané buka jani. Walau yén dadi ban pangidih bena, jalan ya adén-adén. Tung Kemudian kadi rasa sangsaya penampén I Agung. Kadén I Agung suba lantas nguasin pidabdab I Jero Agung, sampun masih bayang. Anak turunané suba madan swasta, uli jagat Menasa, kemudian I Agung mabalih sangsaya. Wih. Beli Narotama. Tusing mara sikut beli mangguh dini. Yén jani, yén nganggo lantas sikut benané, lén krasa ya. Yén jani tuara ada pepintonan di puri, apa pinaka saksi? Yén sebatas matur ring linggih Ida Sang Prabu, titiang I Swasta uling di Menasa, né ada parekan bena ngajak dadua buka yén godéng kén kesit, né kan uring bena matur mai. Yén kéto sing aluh adané Ida Sang Prabu, uluk-uluk tekén banjar di betih. Oh. Adéng-adéng yang malu minyak. Kejabané kepradnyanan Ida Déwagung. Amuné wasa Agung. Ida kabéh antuk para telik tanem. Kadi rasa yén rasang bena. Natas nganah kabesik jeg alu adén itu bena I Agung. Kuda I Agung sangsaya buka kiri. Paman Raja Datu. Pun malu monto Paman Merbah. Né jani ada. Diajeng peparomané. Wah, lakar mapica tekén Ida Swasta. Pamekasné cai Swasta. Mai pakin lah. Ah, sangkaning sih subatin cainé. Ring anggan gelah. Né jani cai lakar adegang gelah. Dadi sinalih tunggil punggawané di jagat Kuda. Jani cai magelar Semara Wima. Mara mateges bagus. Wima mateges bima. Wima mateges teguh. Nah, kéto nyén gelar cai punika. Inggih Ratu Déwagung. Yéning asapuniki pasuécan Cokor I Déwa, jaga sungsung suwun titiang ring Siwa Dwaran titiang Déwagung. Selanturnyané, karya bakti titiang katur ring ajeng Cokor I Déwa. Mangkin kéto pangayu bakti lah. Nawaka-nawaka titiang Ratu Déwagung. Manut sakadi daging pamutus Palungguh Cokor I Ratu. Yén kamanah antuk titiang, gumanti patut pisan, puniki Ratu gumanti patut pisan. Napi sané magawinan? Duaning kadi rasa ipun swasta ngetuhang urip mangdaning prasida ngamatiang Gedé Selem, sané ngrusuh, sané mamangsa-mangsa, panjak Ratu ipun Ratu. Malarapan punika raris sida ngawinang panjak Ratu ring jagat Ratu, gumanti patut pisan daging pamutus Palungguh Cokor I Ratu. Ah, saja buka atur pamané. Paman, Paman Las. Nggih, titiang Déwagung Ningsih. Né jani paman, ané titahang gelah. Bakal ngajak ia I Semara Wima. Buina paman ané patut keman ia ajah-ajahan unduk kapunggawan di jagat. Yéning kadi asapunika ten pawecana Palungguh Cokor I Déwa, titiang wantah semalihnyane panglian titiang sané makauluk ring ipun I Semara Wima, indik anggah unduké dadi punggawa iriki ring jagat. Wah, yén kéto, paman dadi kembali. Nggih, Déwagung Ningsih, yéning kadi asapunika titiang matur. I Semara Wira. Né jani lan Titiang ngalah jaga upami, Ratu Déwagung. Lautang. Paman, Paman ajak makejang. Mapan peparumanan jani suba nemu gelah. Lan lanturang sadarman Paman mati. Lah, lakar mawali ka purian. Nggih, lurus, lurus, Ratu, lurus. Marasa tekén awaké duur, marasa tekén awaké ririh, nyama di samping sing tolih. Mirip Beli Narotama dot lakar nyumpengang tegak agung dini di Puri Bedahulu. Wéh, kena suba Beli Agung daya-daya modél kéné. Cih! Oh. Kéné, kéné, yén to I Agung. Apa né aturang bena di ajeng peparumané, tuah ja sangkané madasar ba né madan pesaja. Wah, yan rasang bena buat penampén I Agung, saja mirip I Agung sangsaya kapining kaprajnyanan Ida Anaké Agung. Kadén I Agung sampun suba lantas ngiwasin. Ia anak trunané suba panak Pan Swasti, ané katitah nyakra umpelané ditu di jagat. Kemudian I Agung mabalik sangsaya. Yang malu. Dosa malu beli ngelah. Pepinehé buka kéto. Yén di bena lén rasa yang bena dini. Yén jani tuara ada pepintonan, cén pinaka saksi, cén pinaka bukti. Iya, iya, mula saja ngamatiang Gedé Selem. Nang beli lah jani mati punah. Dija ada jelema dadi gelang, tuna désa, ngidang matiang Gedé Selem. Da ja kadi rasa iya. Berani rasa punggawa-punggawa dini, sing ngidang ngalah yang Gedé Selem, légén yang ya bera. Bungang saja raos I Agung. Buina kemudian I Agung tuna supéksa. Nyampahang lantas mara anak uling désa, campahang I Agung kapurusané buat mélangin jagat kéto. Héh, yén kéné saja. Rasang bena, rasang bena buat penampén I Agung. Mirip I Agung marasa uling kota, mirip I Agung marasa tekén déwéké ririh. Lengené gedé, matané nyelik, kumisé jempé. Kemudian sing uling pidan I Agung matur, ngidang bakal ngamatiang Gedé Selem. Kemudian mara jani I Agung ini mabalik sangsaya. Kéké. Ké adi sing mawarya bera, ané kemu kabatur matiang Gedé Selem kéto. Mirip Patih Werda Naradarma, pules tugas peparumné. Kanti tusing nawang unduk. Kadén beli milu, milu tugas peparuman to. Ida Sang Prabu ngutus, ya Wijedara ané matiang Gedé Selem. Yén dugas ento deh, I Arya Bera ané kautus antuk Ida Sang Prabu, sing kanti Arya Bera lakar ngunut pusaka karang kapatihané, klik matan I Arya Bera suba dadi lawar di Gedé Selem doang. Belik saja pepineh I Agung. Nih, anak-anak yang gitu, menu liu sing maan galah né jani. Kéngkén ja keneh I Agung, kéngkén ja penampén I Agung, jalan suba. Hah? Jang kadang suba, waké sing kok Jedara lakar nyumbang ngulungang tegak agung dini di Bedahulu. Nyén kadén ci waké, ha? Waké Arya Bera. Bungké daya dini di Bedahulu. Satmakoné cai lakar nundun macan medep. Jani suba gantiné macan lakar ngedéng kukuné. Cek ados, ados. Beli ngantonan ke taman ini. Mirip aku ini. Sayuwakti, Beli. Oh, alah. Gedé Selem teko. Sué, sing Gedé Selem. Tugu Karang, Lem. Apa ja gaé ancruk ngajak dadu ini. Kéné tingkah anak mamarakan di puri. Eh, Semara Wima ci. Kondén rasa nang ada asasih cai mamarakan dini, suba wanén lakar malemes. Panyeroan Ida Dwagung Istri, sada mai ka Karang Keputrén cai. Eh, bég-bég kuping ci dadua totonan nah. Da ja kadi rasa cai, ané mara mamarakan di puri. Waké, setepak batan wadon, wanén lakar mai ka Karang Keputrén. Ngelemasang panyeroan Ida Dwagung Istri. Mamapin awak titiang Gusti Patih. Samatra nénten wénten manah titiang, jaga lempas ring swadarman titiang. Napi malih titiang nglemesang anak dukun niki? Hah? Makelid beci jani, kolé inget tenang. Yén pit dadéné madu kuat, bén waké nolih cai mai, wanén ka Karang Keputrén. Nglemesang panyeroan Ida Dwagung Istri, yén sing belah ngasih ini ban waké. Tapi jalan, kadang iban ciné, jalané swadarman ci dadi barekan. Yén kénten titiang jaga mapamit. Kenapa? Oh. Luh nu gati. Bener sing ja mapisalah tekén ukudan Iluh, Luh. Iluh nampénang lantas munyin anak muani. Pang sing Iluh kraosan regeh dini di puri. Kéwala yén dadi ben-bener ngidih, Luh. Apang Iluh nuréksang, aduh, nyén kasujatiané anak muani, ané ajak Iluh ngraos, Luh. Inggih, Gusti Patih. Matur sisip titiang, Gusti. Sané wau, titiang ten maha kacunduk driki sareng Semara Wima ring sawewengkon puri, Gusti. Nah, sangkan ento suba bena, ngorin ukudan Iluh, apang Iluh pariyatna, Luh. Luh. Luh, Luh Gati. Bena nak sujatiné pedalem tekén ukudan Iluh. Mamaraka lantas dini di Karang Keputrén. Yén alih deh, buat jejelek Iluh. Tekén gaén Iluh dini di puri, nyemak gaé ané daki-daki. Sing adung, Luh. Yén adi wan bena ngidih kén Iluh, lan bareng jak bena di Karang Kepatihan. Nawegang titiang, Gusti Patih. Sungsung suwun titiang ring sujatian Gusti Patih. Ring pasuécan Gusti Patih. Sungsung suwun titiang ring siwa duaran titiang, Gusti. Sakémaon banggiang driki titiang ngayah di tetamanan, di puri. Duaning titiang sampun raket rumaket driki sareng pangayah sané tiosan, Gusti. lantas ngelah pangrasa don ngiring bena, orahang san kapining bena. Bena sika telah, lakar ngemang tegah iluh ditu di Karang Kepatihan. Inggih, Gusti Patih. Yéning kénten, mangkin titiang lungsur pamit, nuwun. Loh, yén kéto, Luh, lan jalanang malu kéngkén Sudarman Iluh. Cingkul kita yang tidak dua. Takut tiang punapi niki. Ruduk kin lagi. Jangkrik, Bos. Eh, pi. Ini jaki ada ngayan bener nih. Tapi ini dong. Pang bakat dia nih Nogati, kéngkén di carané. Pang ada né mamadu ditu di Karang Kepatihan pada bangkai. Lis. Yén nyidang ja bena makatang Inogati, da ja kadi rasa sampun nagih cita. Ka umah ci, ka purada bungah bena. Nah, Del, maganti dadi. Maganti. Wah, tako maganti ban prada. Oh, prada matumpuk jadi. Kaleng cét tumpuk ci kéto. Oh, kaleng cét kéto. Oh, prada ya. Udah cili udah raos. Ini, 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 ini. Dan ngiring bena ka muka purihan. Terus, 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 terus. Déwékan titiang pining dulu. Nu adi maraos buka pintu. Yéning mula sanja kena adi, pamekas beli, itu masih adi. Tusing ja bakal joh adi. Saja kali. Hei! Marasa tekén awaké bagus. Marasa tekén goboné luung. Makejang pangayah-pangayahé. Lemesang cidi. Ring sada ngraos, buka dan adi sing ja, lé buka dan aliné bé. Aéng lengut bungut ci mamunyi. Kéngkén komo, kéngkén komo. Mirip jimat saja mamarekan dini. Coba lah inget nah. Dowaké pelih nah. Yén saja suud pegat ayah-ayahan cini di buri bang mancai. Mangkin-mangkin dumun Gusti Patih Arya Bima. Dan iwang titiang miragi Gusti jagi magantung ayah-ayahan titiang. Patih. Titiang ngriki dados pangayah sangkaning pasuécan Ida Déwa Agung Lingsir. Nika té mawinan. Sané wenang megaten ayah-ayahan titiang, Ida Déwa Agung Lingsir. Boya ja Gusti. Wéh. Kéngkén ya. Mirip ci musang saya, tekén tegah benone dini di purihan. Nah, boleh inget nah. Yén sing pegat ayah-ayahan cai dini. Dowaké sengoh nyaya bela bantal cai. Yéh, yén kénten baos Gusti, jaga udan juga. Nah, buktiang suba, kéngkén jenengan cai ini. Ya, mau pamit. Nah. Aéng peliat nyainé nolih wiswasta. Éh, nogati nyai. Mirip bes bengkung nyi dadi jelema luwih. Ping telu ping pat, waké ngraos alus, tekén nyai sing tampil nang nyai munyin waké. Mirip kena nyai né, ha? Mangkin dumun Gusti. Punapi? Iwang titiang wau mabaos sareng Semara Wima driki. Yéning punika iwang, Gusti Patih manten sané dados iringang titiang mabaos. Kena jaban nyai, kena jaban nyai, kéngkén mula nyet wakéné dini bangkawan nyai. Hei, ané mula kuasa, tekén sakancan. pangayah-pangayah dini. Cenik tua kécéng pérot, makejang apang sedinut géngkén kena batin pangolné. Mangkin dumun Gusti Patih. Mangkin dumun Gusti Patih Arya Wira. Yéning Gusti Patih manten sané dados iringan titiang bebaosan mriki. Tan kesemuh regot titiang sareng pangayah sané tiosan. Dah muda Nyai ngruang ngalih. Waduh. Rakriana Agung dini di puri Déwék Dulu. So kita arep wakéné majalan, makejang, banyaké lem sirep, sing ada wané nasar mukasin kékén kena waké depan waké. Béh, yéning kénten Gusti Patih mabaos sareng titiang, cendaké titiang ten prasida ngiringang Gusti ring karang kepatihan. Nah, yén kéto mula saja nantang bayon, nantang ukodan waké jai saja. Tuh, tolih dah. Kéngkén ja penadén Nyai né. Nggih. Yéning kénten tiang usah pamit, dumun. Nah, kadang wai bangit, waké sing kuang. Swasta jelema cicing, cicing. Cing, andang-andang majalan maké. Hah? Swasta, cing. Nyén mirip kadén ci waké. Mula sajan dinget kainé lakar nantang ukodan waké. Campahang ja I Agung. Yén sing ja mabading tekén ukodan Nyainé dini di puri. Ados, ados. Oh, Surya. Surya kan ja I Agung. Yén sabadak mamunyi makejang sada bisa. Kéngkén ja pemudané. Lah, aduh saja. Waké ané lakar mayah. Mayah! Gusti Patih di sini, Nogati, jangan lari. Si nawang apa luwih kén umahé maprada? Tapi, si don ada luwih kén to. Tapi, né ada nak luh ketelu, ané bin dadua, ci Banyuwangi dadua. Yang seneman berat. Strawberry mangapel. Apa dong? Sorry, ngalih pelat lah. Ngacang, Bang. Ci Banyuwangi. Terus, terus, terus. Luh Nogati. Mirip pesiguk benong raos, ané suba tekén iluh. Né tani sedeng luung penuh, kecunduk tekén agan iluh dini di pecingah. Né jani sangkaning rahayu benong lakar ngraos tekén iluh. Yén inargama yang bena téh ukodan benané lho. Kéngkén ja cara panak lembu ané sedeng nyusu. Mai bena pandékané susun benané. Né jani lho, san maka winan lembu ngaba susun benané. Nang bang, yén nyak téh iluh olas, asih kapining panak lembu. Yén kénten, Gusti Patih masih bajang. Hei! Pegang ini! Tangan, tangan nih, apa ini? Hei, nanti kalau. Ini dia nak. Kéngkén. Ya, iluh asih tekén panak lembu lo, tekén susun. Hei, nyak, nyak, nyak. Punapi, Gusti? Mangkin dumun Gusti Patih. Yén amunika Gusti Patih ngitungang panjak ring Bedahulu. Ten témér nggih Gusti Patih. Tuh, udah iluh ngrunguang témér bena, wéh. Bena dadi punggawa, Rakrian Agung dini di puri, makejang panjaké sing ada né bani, tekén ukodan bena né. Dah. Tapi niki. Uling di alus sing runguang bener. Lawan alus apa? Kasar. Jani suba édéng. Nggih, mangkin. Nah, kasar, kasar, kasar déh. Panak lembu sing gugu nyi munyin wakéné. Nah, né jani panak sapi apa bener banget. Ané sedeng gajah matekap. Dojo kadi rasa nyakap, tarik nini adepé, kadi rasa buang kebé, dong kebé, sikut élah, menalakan nyakap. Ayo, Gusti. Sini, Gusti Patih, berusaha. Aduh, Gusti. Aduh, Gusti. Aduh. Aduh, iya, apa gelun? Hei! Eh, Semara Wima ci, dalam apa? Ceng, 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 bagi ceng kamu. Hei! Dia Wima. Silakan, ngelon waké, ngelon. Eh, kayak jiwa cenik dan cepat. Kayak jiwa wasiat. Jiwa menang saya. Aduh, semua. Bah, daging kena sini, ha? Eh, Gusti Patih Karya Bela. Saya mana? Dong kéné, tingkah Patih Agung ini. Bocor, bocor dadi agung dini, bocor dadi tetulatan jagat. Yén inu mula dia muka kini. Hei. Hei. Eh, Semara Wima ci. Marasa di aok nak luh, marasa di muka anak luh, tutur sastra anggon ci nekep sengkok ci ni, ha. Yén kéné mula kasujatian keneh ci, mula nantang baya cai, kurang urat pati cai. Yang ketiga. Hah? Yén kéné mula saking salah, cai dot lakar nantang baya kapitu bati. Lah, édéng kecendokan ke perahu, wiranti dina. Yang kemudian, Bontian manjing sira Sang Hyang Kala Tiga Sakti. Oleh Gusti. Woi! Hati-hati! Maju, ci, tidak dua. Bisa-bisa kali tidak mati. Suci lebih mana di? Kamu tebal. Tas brengsek wadah lulu. Mau, brengsek lu. Awan. Meneh Vespa ko Singapadu. Apa lu? Duh. Hei, dia ci kan pindah kota, ci negak ada kedua. Kan negak. Tuh, juga negak. Weh, bejujuk, bejujuk. Bejujuk, Vespa, Vespa. Ada bejujuk. Hei, hei, hei. Hei. Dia ci bangun teng sapi teng model apa? Dia ci bangun main duel. Iya, main. Main.